Цӕгат Ирыстоны фӕнд кӕнынц саразын хъӕууонхӕдзарадон кооперативты иугонд. Уый тыххӕй йе рвылазон ныстуаны фӕнысан кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Кооперативты иугонд хъуамӕ фӕзына хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Уый тыххӕй спайда кӕндзысты федералон фӕрӕзтӕй. Кооперацийы райрӕзты проекты фӕлгӕты 2019 азы республикӕйы фӕзынд 8 ног кооперативы. Кӕнынц лыстӕг стур, кӕсаг, ӕхсыр ӕмӕ халсарты куыст. Районты ӕппӕт кооперативтӕ фидӕны баиу кӕнын хъӕудзӕн республикон ӕмвӕзадыл. Хъӕууонхӕдзарадон кооперативтӕ саразынӕн грантты хуызы ивгъуыд аз бахардз кодтой 117 милуан сомы. Сӕ бындурыл саразын хъӕуы дыргътӕ, хор, халсартӕ ӕмӕ дзидзайы кондадтӕ, фӕбӕрӕг кодта Битарты Вячеслав. Стурвосы нымӕц 4 азмӕ Цӕгат Ирыстоны 40% фӕфылдӕр, уӕдӕ кӕсагдарыны куыст дӕр ӕвдисы хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Росстаты управленийы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ӕмткӕй райсгӕ хъӕууонхӕдзарадон продукцийы кондад 2008 азимӕ абаргӕйӕ фарон фӕфылдӕр 11,6%.